Ahellil wis 126, asefru n walluy, yeqqar: Asmi i d-irra Umeɣlal imerhan n Siyun, teḍra yid-neɣ am wid yettargun. Dɣa nettiẓẓif si lferḥ, ncennu. Di leǧnas merra qqaren: Ameɣlal ixdem-asen leḥwayeǧ timeqqranin. Aql-aɣ di lferḥ, axaṭer Ameɣlal ixdem-aɣ leḥwayeǧ timeqqranin. Ay Ameɣlal, err-d imerhan-nneɣ am isaffen di Niǧib, wid izerrɛen s imeṭṭi ad d-megren s lferḥ. Win yettrun mi ara yawi zzerriɛa ad tezreɛ, ad d-yuɣal ifreḥ mi ara d-ibibb tadwilin. Amin, amin.